Assalamualaikum, Mak, di awa kato, salam ka ganti siriah jo pinang, Mak, ibaraikkan rokok nan saguluang. Pangarang bungo baso-basi, Mak, pambukak rundiang karang banyak, rila jo maaf manuahi. Cupak panuah gantang balanjuang, Mak, jatuah ka alam tigo luak, sukatan urang Minangkabau. Jo salam, Mak, sambah kami anjuang, rila jo maaf kami pintak, ukua jo jangko ko talampau. Sairianglah balam jo barabah, Mak, barabah lalu balam mandi. Sairianglah salam dengan sambah, Mak, sambah lalu salam kumbali. Condong nan cando ka bingkudu, Mak, batang sitawa disusuni. Tolonglah kami dek pangulu, Mak, barang kok gawa diampuni. Dunsanak pandanga kasadoalahnyo. Indak basibak jo basisiah, Mak, indak bainggo jo babateh, Mak. Dari ujuang lapeh ka pangka, Mak. Saedaran Singgalang jo Marapi, Mak, salingka Singkarak jo Maninjau, Mak. Luak nan tigo, lareh nan duo, taruih ka rantau ka pasisia, Mak. Ka sinan bana tumbuakan sambah. Baiklah, dunsanak pandanga kasadoalahnyo. Banda urang nan dibandakan ko, Mak, banda anak urang Caniago. Kaba urang kini ko nan kami katokan, kok baduto kami indak sado. Baiklah, dunsanak pandanga kasadoalahnyo. Kini kito dihadiri bintang tamu atau tukang rabab kito adolah Chandra Sikumbang, termasuk senior untuk di tahun kini, beliau adalah senior di bidang rabab, karena beliau Tahun kini dia jantan. Dari dulu lai. Dari dahulu beliau alah senior di sana. Beliau adalah anak didikan dari sang maestro rabab atau legenda rabab, Pirin Asmara. Bakecek urang ka dunsanak, saketek ka dibari bacacah, kok banyak ka kito bari baumpuak, saketek-saketek surang. Untuak ilmu, untuak nan ka kito kunyah-kunyah dunsanak, mungkin ado. Kalau kito ibaraik mangaji ka dunsanak, tantu mambilang dari alih. Kalau kito mandaki janjang, tantu di tingkek janjang partamo. Kalau tibo di babiola atau barabab, dinamokan pambukaannyo adalah si kambang. Sedangkan kalau di basaluang ado dinamokan singgalang, itu pambukaannyo. Kalau mangaji, iyo dimulai dengan bismillah. Kalau barabab, dimulai dengan basikambang. Iyo tu dah, Chandra? Itu bismillah. Itu bismillah. Kalau di basaluang, itulah singgalang. Tapi antaro saluang jo singgalang, urang badunsanak. Antaro saluang jo rabab. Antaro saluang jo rabab adolah urang baduo badunsanak. Iya. Kan baitu? Iya. Jadi, dunsanak pandanga kasadoalahnyo, karano baliau adalah senior di bidang rabab, alah malang malintang baliau, lah sampai ka Singapura, ka Jakarta, ka Swiss, ka Belando, diundang basamo mendiang Pirin Asmara. Bakecek urang, ilmu nan didapek baliau dari sang guru, dan kini ko ambo yang mambacokannyo dengan memprotokolinyo, yaitu sikambang ko ado limo macam. Nan partamo, sikambang data atau lela ampalu. Nan kaduo, sikambang tabang sabalah. Nan katigo, sikambang lagan. Nan kaampek, sikambang aia aji. Nan kalimo, sikambang aia tajun. Dan dendang pasisia yang wajib kalau di pertandingan atau adonyo festival, tu wajib tukang rababnyo tahu. Kan baitu dah, Chandra? Oh, iya. Yang pertamo yang dinilai dendang Jarek Lokan. Yang katigo, Ratok Gadih Basanai. Yang kaampek, Ratok Pasisia. Itu kalau Atau dendang pasisia. Atau dendang pasisia. Itu wajib tu dunsanak pandanga sadoalahnyo. Kini ko bagi kito nan awam tentang rabab, jangan salah-salah kito dunsanak. Karano ibaraikkan baliau lai baguru ka nan tau, kok manyauak baliau dulu lai saabih saruang, maresek baliau lai saabih raso. Kini marilah samo-samo kito dangakan, ka untuak kito kunyah-kunyah. Nan partamo, si Kambang Data, atau nak dinamokan juo Lela Ampalu. Molah samo-samo kito dangakan. Sapanuah rumah. Kami lah mamantang main. Onde lapiak larang. Tanai. Onde mamintaklah ampun jo intan. Oh, kasih pakai. Oh, antah tasangabuik walam naik. Di nan bukan. Alah, ditantang. Kanai lah nyo lauak dunsanak, si Gambong lo. Kanai lah nyo lauak urang kampuang, si Gambong. Lo dek Tuan. Oi, nok manuangkan lah dunsanak. O, sadang lah duduak. O, seni budayo, o, daerah lah kito. O, ado lah baujuang, o, bapangkanyo. Di lah si kambang laganai. Iko lah wak namo lah si kambang laganai. Di nan dipakai dunsanak lah dari daong luek. Sakik lah di badan lah dunsanak nan ditangguangkan. Takana maso larang kampuang nan daong luek. Tolong bana larang rantau di mano kini. Di lah si kambang ai agi. Iko lah wak namo lah si kambang ai Sikambang, olah kanai. Ilanglah ka mano lah dunsanak lah kami, ocang ari. Lah paniang badan ka mama, mikian. Japuik bana larang kampuang ladang agang dirang antau. Iko lah si kambang, si kambang lah nyo aia tajun. Dipakailah urang mangamak dari dolunyo. Den baolah tidua, omak e, bakalumun e. Takana lah sakik, omak e, di badanku e. Itam ka baginjak, o ginjai tamani. Kalau awak mamakai rabab pasisia, tantu ado asa mulonyo. Oi, nok manuangkan Lah dunsanak sadang bapikia baa bana budayo kito, ei. Kok rabab padi, rabab babelok, baokan sabik panjang ulu, ka ulu padi di bandaan, kok ndak padi andaknyo dalam, aia dalam batambah dalam. Bakinco jo aia rimbo, marimbo sawah nan pakotang, ka mangguang balilah padi, sitimun anak rambonjo, tidua bagaluang di pasie ban. Tigo poni di ukun pancuang, pangapuang sitinjau lawik, nampak nagari Simuaro, galapuang di baruah nanang. Nanang di baliak malah pandakian, marapalam tumbuah di junguik, tumbuah di lurah pandakian. Marukuak bukan marapalam, mureknyo ambun barasing elo ma ei. Ati awak ko buruak tak elok, samanjak bulan iko timbua, namo lo kini mambanaan, batarusak dalam ati, namo lapeh ka rindu dandam, ati dandam batambah dandam. Bakinco nyokoknyo ibo, ibo kamari kaduan, co batu dalam lawik, tanpo milonyo ka marapuang, tarapuang tagonang-gonang, dak cuba co kayu anyuik. Antah kama ka sansenyo, tangah malam paluah den uruik, takana nasib jo janjian. Marumuak bukan den damam, tatumbuang aka lai lalai. Ayo bicaronyo ma ei. Batalun bunian, Aratok gadiang di kanduang. Mamak Pak iyo, wak lah tingga ka mano badan ma, ngapai lai co iko nasibnyo ma. Tedu ya landai kanduang ei. Dipandang lah ngawik, lawik juo gunung dipangandang, balalang aia nusak disangabuik, sabuik juo ati di dangalam basingguang. Angan nama ei. Ana maratoknyo ma, maluluang panjang, maluluang panjang. kampuang sorang, ande kanduang, ande kanduang, onde. Kadok manangih di nalangang, oh, di nalangang, takana nasibnyo mak. Badan sorang dek kanduang, dek kanduang. Nan jarajaknyo di tanah Taban, tanah Taban. Nan simantuangnyo mak ei. Di Bukik Putiah, ande kanduang, ande kanduang. Tampek bapijak mak nan lah taban, oh, nan lah taban, tampek bagantuangnyo mak. Nan lah putuih dek kanduang, dek kanduang. Bia karatau malah wadang di ulu, babuahnyo babungo balun. Bialah di rantau dagang dahulu, di kampuang paguno bangalun, o tuan ei. Tabang bantuaknyo malah ramo-ramo, maraok jatuah ka tangah sawah. Di malok lo bansat ka paguno, iduik di kampuang lah mak ei. Payah bana ande kanduang ei. Lantiang kan batu malah pabelokkan, di muaro kasiak badareh. Barang suatu jo intan lah den cubo mampaelokkan, kusuik kok lai ka salah ngasai, o tuan ei. Kok alai-alai malah tabangkalai, maraok di simpang tigo, jatuahnyo malah di siang ari. Malah den cubo lo kusuik jo intan, cubo manyanyasaikan. Kironyo payah kusuik namo salasai, batambah basaluak dipandangi dek tuan ei. Bialah taluak malah, bialah kapakan, kapak balayia di muaro. Lai dicubo lo manyalasaikan di Datuak Rajo Intan, batambah panjang pamikiran. Hanyo dek tenei. Kok jo intan barasa mah dari Lubuak Maninjau, kironyo urang si Maninjau basumando ka pasisia. Lai dicubo-cubo jo intan maimbau urang di rantau, kandak indak mungkin buliah tuenei. Ka pasia buliah, ka pasia lo lah jalo duo tigo. Di ma lo jo intan awak kandak ka buliah, iduik kawan payah pulo. Ka kayu malah den pantoan, diambiak anak nan mudo-mudo, dibawo pulang paneh ari. Maka dunsanak di rantau kami pasankan, manga di rantau urang juo rancak nagari awak ka diuni, o tuenei. Ado juo malah ilalang tangah ladang, sian jaleh di subarang, pucuak paua pangga patigo, badareh jatuah kaduonyo. Ado juo ndak jo intan pipatah Minang, ujan ameh malah di daerah urang, ujan batu di daerah awak, kok pandai awak manyalamatkannyo, sanang juo badan kito dek tuenei. Nan ilalang malah di tapi jalan, diambiak daun nan mudonyo, jo dendang kami sampaikan. Dek ulah di rantau lah payah pulo dek tuenei. Sajak ka mudiak malah ka Koto Rana, kamuniang rampak jo daonyo. Sajak lah tibo panyakik virus korona, rakyat taniayo kasado. Hanyo dek tuenei. Nan ka pakan malah urang ka tapian, kamuniang jatuah dalam rimbo, oto balari dipandangnyo. Ka jo intan kami malah mananyokan, sajak ado panyakik iko kama bisa maubeknyo, tuenei. Kadondong malah di tapi sawah, dikarek jatuah kaduonyo, jatuah badareh siang ari. Bia di kota jo intan, bia di daerah, kok lah datang panyakik virus korona ko, ubek ka mano lah dunsanak ei. kito cari, ande kanduang. Nan ka bukik malah anak mudo-mudo, lai ado taruih turun ka tapian, tapi baranang mandi kasadonyo. Sajak panyakik iko jo intan alah tibo, lai di pamarintah do tibo bantuan, tapi ndak lo dapek kito marang ato tuanai. Kalau lai malah ka Salido, Salido jalan manyubarang, batang aia bajambatan, oto lah lalu ditampuah sanjo-sanjo. Di ma lo ka dapek pambagian jo intan awak marato. Babeda sakiknyo sorang-sorang, kok dapeklah panyakik virus corona. Tantu lai dapek pambagian, damam biasonyo padia sajo dek tenei. Jan kadondong tapi jalan, jatuah badarai ka tapi sawah, bagolek jatuah kasadonyo. Jan pamarintah jo intan awak salahan, nan mambagi tu nan salah bana, di sinan ko ebo rakyat kito ma ei. Ah, itulah dunsanak pandanga kasadolahnyo. Ampek lagu yang harus diketahui dan harus kito ketahui tentang rabab pasisia, dunsanak pandanga kasadolahnyo. Jadi, bagi kito yang awam dengan rabab, yang seorang tukang rabab itu harus pandai basikambang namonyo. Baiyo itu dah, Chandra? Oh iya, kalau tukang rabab tu harus pandai Harus pandai basikambang. Pandai ratok gadih basanai. Pandai ratok gadih basanai. Pandai ratok pasisia. Ratok pasisia, pandai dendang jarek lokan. Ah, iya. Sedangkan sikambang ko kalau mau caliak dari apo, memang ado limo, ya, Chandra? Ah, iya. Yang pertamo, sikambang data atau lela ampalu. Ya. Itu wajib diketahui dan harus bisa seorang tukang rabab. Harus pandai. Harus pandai. Jadi, ndak barabab-rabab urang, barabab awak sajo doh. Jadi, berarti kalau nan salah satu dari yang limo ko, alah bisanyo salah satu, alah bisanyo tu dikatokan tukang rabab tu, Chandra? Oh, kalau di kami di pasisia alun bisa lai lah. Itulah dunsanak. Harus pandai sado, ya. Kalau di daerah pasisia selatan, memang kalau dikatokan rabab ko memang barasa dari Darek, kemudian dikembangkan di daerah pasisia selatan. Kalau di daerah pasisia selatan, sikambang ko ado limo. Yang pertamo, sikambang data atau lela ampalu. Yang kaduo, sikambang tabang sabalah. Nan katigo, sikambang lagan. Nan kaampek, sikambang aia aji. Nan kalimo, sikambang aia tajun. Jadi, seorang tukang rabab harus pandai mambawakan sikambang. Kalau alun pandai mambawakan sikambang, alun bisa dikatokan tukang rabab nyo. Tukang rabab pasisia. Alun bisa dikategorikan kapado tukang rabab pasisia. Kalau hanyo pandai badendang-dendang sajo, baru alun bisa dikatokan tukang rabab pasisia. Itulah dunsanak pandanga kasadonyo. Ado tambahan, Juntan. Ya. Kalau tukang rabab pasisia tu harus pandai bacarito. Kalau di pasisia bakaba. Bakaba. Jadi, ambo ingin carito-carito samo Da Chandra. Berarti yang intisarinyo yang rabab pasisia ko carito. Carito jo dendang. Carito samo dendang. Ah, iya. Oh, baitu. Jadi, kalau urang alun pandai bacarito, lah bisa dikatokan tukang rabab tu, Da Chandra? Alun lai. Oh, alun lai. Alun lai. Tukang lagu-lagu baru. Oh, tukang lagu-lagu baru. Ah, ya. Ambo pernah pulo bacarito-carito samo, mungkin beliau juo senior ko. Ado dulu beliau mangatokan, seorang tukang rabab tu katonyo, pabilo beliau ka barabab, dilatakkan carano di muko beliau. Kalau kami di, manuruik rabab pasisia, ya, itu tu manuruik prosedurnyo manuruik langgam adat Minangkabau. Ya. Kalau manuruik adat Minangkabau tu, nan rabab ko ado sopan santun, ah. Ado sopan santun, ya, dah. Kalau duduak barabab pakai carano. Pakai carano, di anapan. Ah, mamak bacarano di ujuang, tukang rabab bacarano lo, ah, sumando bacarano lo. Iya, iya. Berarti dikategorikan, buliah dikatokan tukang rabab ko istilahnyo, kalau zaman dulu ko nak, Da Chandra? Ambo caliak kalau kini mungkin indak ka basuo lai. Ado juo basuo ciek-ciek. Ado juo basuo ciek-ciek. Urang lai tahu di adat Minangkabau. Ah, baitu. Baitulah dunsanak pandanga kasadolahnyo. Nampaknyo iko manarik untuak kito bahas. Ambo mandapek carito dari yang tuo-tuo, baraso memang tukang rabab di zaman dahulu sangat dihargai dan dihormati. Bisa kok kusuik manyalasai, karuah ka mampajaniah. Bararti baliau setingkat dengan urang nan ampek jinih. Kan baitu? Ah, batua, Intan. Ya. Misalnyo ado alek acara baralek atau, ya, pernikahan, ya, atau apolah, tukang rabab duduak jo santanonyo, mamak duduak lo di santanonyo, sumando duduak lo di santanonyo. Ya. Jadi, kalau misal panyampaian sumando salah, ya, bisa minta bantu ka tukang rabab. Oh, baitu. Hanyo tukang rabab ko diundang mode ko jo, Intan, ya, baralek tu. Kayu kalek barata namo e. Oh, itulah dunsanak. Walaupun alek, tapi nyo pangka bisa jo. Ah, dunsanak pandanga kasadolahnyo, itulah tukang rabab tempo dulu. Dinamokan kayu kalek nan bagatah. Ya. Baliau alek, tapi bisa manjadi urang sapangka. Kok kusuik mah bisa baliau manyalasai, kok ado karuah bisa baliau mampajaniah. Ah, ya. Karuah ko mungkin tentang kok ado manyapuik urang sumando barangkali, ya, Da Chandra. Atau manyapuik marapulai, payah manyapuik marapulai, payah panyampaiannyo, ya, mako bisa tukang rabab ko mambantu. Mambantu caro mangecek. Caro mangecek. Oh, baitu. Sasuai jo adat Minangkabau kito pakai. Sasuai jo adat. Adat ko kan tigo, adat Minangkabau, adat daerah, adat kampuang. Oh, baitu. Itulah dunsanak, sangat menarik awak bincang-bincang awak samo tukang rabab senior, anak didikan dari Pirin Asmara. Baliau memang kok manyauak baliau iyo lai sabih saruang, maresek baliau iyo lai sabih raso. Nah, jadi kok nan ka manyapuik rabab Pasisia Selatan, nan tahu jo raso jo pareso, nan tahu dengan adat sopan santun, ayo lari kito ka nan tuo. Bukan nan bagoyang-goyang bacuropo tu, baa tu, Da Chandra? Oh, tu variasi. Oh, variasi. Variasi rabab Pasisia Selatan baru. Pasisia Selatan. Kalau nak rabab ciri khasnyo si kambang bacarito jo dendang. Berarti itu bungonyo tu baru, ya, Da Chandra? Bungo-bungo. Berarti yang harus diketahui bana, lah bisa dikatokan seorang tukang rabab tu, tukang rabab sejati, harus tahu jo si kambang nan limo, ya. Lengkap sado. Lengkap. Tahu lo jo dendang Jarek Lokan. Saluruh, eh. Tahu jo Ratok Gadih Basanai. Tahu bacarito. Tahu bacarito. Tahu Ratok Pasisia. Ah, ya. Ah, itulah dunsanak, sangat menarik. Mungkin iko bincang-bincang kito bisa kito kunyah dan jadi pangalaman untuak kito nan basamo. Ah, mungkin di penampilan video-video salanjutnyo, awak bisa bakecek urang ko mamilah-milah, mangotak-ngotakkan nama nan si kambang iyo tajun, ya, betul, Chandra? Ya. Bisuak akan kami cubo mangupas baliak, akan kami kotak-kotakkan ciek-ciek. Si kambang data itu kan kami buek sekitar 10 minit. Si kambang tabang sabalah akan kami buek pulo 10 minit. Dan si kambang Aia Haji akan kami buek pulo 10 minit. Si kambang aia tajun akan kami buek pulo 10 minit. Dan baa pulo kalau kini secara global sajo baru. Semoga dunsanak maraso pueh dengan penampilan dan cerito-cerito nan alah diberikan oleh Kakanda Chandra Sikumbang. Mudah-mudahan kalau ado dunsanak ingin informasi selanjutnyo, bisa batanyo kito kapado nan tuo-tuo, atau batanyo lansuang kito kapado Kakanda Chandra Sikumbang di nomor HP baliau. Bara nomor HP Chandra? Cubo sabuik. Nomor HP ambo, kalau dulu 0813 65473375. Kalau dahulu deh, Chandra? Ya, kini itu. Kalau kini lah itu ka itu juo. Itu juo nyo. Ah, jan lupo dunsanak. Bia di rantau, bia di kampuang itu nyo. Ah, itu juo nomor HP Da Chandra. Jadi, kok istilahnyo, kok kurang ka manukuak, senteng ka mambilai. Bagi kito nan mudo-mudo, nan baru-baru pandai barabab, batanyolah kito ka nan tuo-tuo. Ndak barabab urang barabab awak doh nak, Da Chandra. Iya. Banyak jo tukang rabab ambo caliak, Da Chandra. Lah pandai mangesek rabab, tapi basikambang nyo ndak pandai. Ah, itu ado, kalau di kami dulu ado namo tukang rabab ni mah. Ah, tu. Tukang rabab mangamen namonyo. Ah, tukang rabab mangamen. Oh, itu. Ah, itulah dunsanak pandanga sadoalahnyo. Mudah-mudahan ilmu ko bisa kito terapkan dan bisa manjadi pelajaran bagi kito nan basamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.